تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال orang yang hampir dengan raja itu mesti berwaspada dan sentiasa bersopan santun. Apabila seseorang itu dinaikkan tarafnya di sisi dia, maka risiko pun makin besar, kerana perlulah orang itu berterima kasih terhadap kurniaannya dan mengabdikan diri kepadanya. Penyelewengan yang sedikit dari mematuhi dia berarti menyalahi dia. Tak pakai yang tu, kau maju pakai yang ni. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya nisa'an nabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al'adabu dhi'fain wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Ayat 30 surah 23. Hai isteri-isteri Nabi, siapa-siapa di antaramu yang mengerjakan perbuatan keji yang nyata, nescaya akan dilipat gandakan seksaan kepada mereka 2 kali lipat. Dan adalah yang demikian itu mudah bagi Allah. Allah berfirman demikian kepada mereka tersebut itu kerana kurniaan kepada mereka telah disempurnakan dengan membawa mereka di sisi Nabi. Bagaimanakah kedudukan seseorang yang hampir dengan Tuhan? Allah Maha Tinggi dan tidak ada sesuatu pun yang seumpamanya. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa minal an'ami azwajan yadra'ukum fihi laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Ayat 11 surah 42. yakni dia pencipta langit dan bumi. Dia menjadikan bagi kamu dari jenis kamu sendiri pasangan-pasangan, dan dari jenis ternak pasangan-pasangan pula. Dijadikannya kamu berkembang biak dengan jalan. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-28. Oh, ini sambung lagi menghabiskan syarahan yang ke-27 pelajaran kita. Mudah-mudahan apa yang kita kemarin bincang memberi manfaat yang baik kepada kita untuk memahami khususnya hal besar di antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita namakan dengan hubungan dan perhubungan. Ini 2 hal besar. Jadi sekurang-kurangnya dengan mendatangkan dalil dan proses kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita bincangkan di atas teks kitab ini menjadi pelajaran kepada kita, sehingga membedakan kita dengan orang-orang yang tidak belajar tentang ini. Jangan kita pun sama saja dengan orang yang tidak belajar tentang ini. Lanjut. Nah, nanti orang tidak sholat, kita pun tidak sholat. Orang tidak bagus, kita pun tidak bagus. Jangan. Karena kita sudah ada pengetahuan, sudah ada ilmu, sudah. Okey. Nah, sekarang
Sekarang kita sambung lagi. Syekhuna wa mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mendatangkan kepada kita majaz. Majaz, kiasan. Majaz. Katanya orang yang hampir dengan raja itu mestilah berwaspada dan sentiasa bersopan santun. Nah, majaznya adalah orang yang hampir dengan raja. Nah, di sana sewaktu raja jauh dari kita, kita boleh saja gelak ketawa kan. Nah, tiba-tiba raja ada di depan kita, kau mau gelak ketawa lagi? Nah, kau diam saja kan, serius saja gitu. Faham tak? Faham tak? Jadi kiasannya apa? Kiasannya sama juga kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Orang yang hampir dengan raja, nah raja itu kiasan majaz bagi Allah. Mestilah berwaspada, tentu dia perlu berjaga-jaga. Betul kan? Nah, kalau kita pun hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita pun perlu berjaga-jaga. Apa yang kita perlu jaga? Adabul insan. Kita perlu menjaga adab. Bukan adabul insan, ubudiyah. Adab ubudiyah, kehambaan kita. Nah, kehambaan kita itu bilang adab kan di sana kan? Belajar sudah semuanya. Nah, jadi kehambaan kita dalam arti kata lain adab di antara kita dengan Allah SWT itu yang perlu dijaga. Kita jangan seperti orang-orang yang tidak ada hubungan dengan Allah. Nah, karena tidak ada hubungan itu nantinya mereka juga tidak ada adab dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas kan? Nah, orang yang tidak ada adab dengan Allah, sadar atau tidak sadar, mereka sebenarnya tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas kan? Nah, setiap yang kita ada hubungan dengannya pasti kita ada adab. Paham kan? Setiap orang yang kita ada hubungan dengannya, nah pasti kita perlu kepada adab. Jika tidak, orang bilang kurang ajar begitu. Betul kan? Paham tak maksud? Dengan mama, kau perlu ada adab kan? Dengan ayah, kau perlu ada adab. Dengan bapak saudaramu, saudara-saudaramu dan sebagainya, semua perlu ada adab. Nah, adab itu mungkin saja dalam keadaan yang mubasyarah, yang langsung maupun yang tidak langsung. Kan? Kalau saudaramu itu perempuan, yang mana kau boleh suka-suka masuk biliknya begitu saja. Faham tak? Nah, itu adab yang tidak langsung. Faham tak? Bukan boleh main apa, main lompat saja gitu. Okey. Jadi majaz ini untuk menerangkan kepada kita, semakin dekat kita dengan Allah, semakin perlu kita menjaga adab-adab kita. Adab itu tersimpul di dalam istilah ubudiyah. Nah, orang belajar semua dari Fathur Rahman maupun dari Asasul Usul. Dengan kemuncak kehidupan kita sebagai hamba adalah sempurna ubudiyah kita. Okay? Dan sentiasa bersopan santun. Sentiasa waspada itu berjaga-jaga. Takut silap, takut salah. Silap itu kan? Berwaspada itu berjaga-jaga, takut kita tersilap, takut kita tersalah, takut kita nanti tidak dipedulikan gitu kan. Nah, itu waspada. Dan sentiasa bersopan santun. Nah, itu adab. Dan sentiasa selalu bersopan santun. Nah, itu adab. Nah, di sana ada adab kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, belajar sudah adab dengan agama dia. Adab itu tujuannya apa? Adab itu tujuannya supaya hubunganmu terus baik. Majaznya kalau kita kaitkan dengan manusia pun bagus adab kita, orang sayang saja kita kan. Nah, kalau adab kita macam hantu, siapa mau sayang? Sebut mizi saja, itu mati lagi bagus. Tahu? Kampung Walid ada seorang, sebut nama aja. Tidak, Walid sepanjang Walid berada di kampung, ketika berada di kampung tidak dengar bahawa orang mau muji.
Sebut saja namanya, oh, itu jauh. Mati lebih baik dari itu. Sampai ada yang bilang begitu. Ada seorang tinggal. Ya? Nah, kenapa? Persoalannya kenapa sampai begitu? Karena dia tidak ada adab dengan orang. Paham enggak? Tidak ada adab dengan orang tua-tua, tidak ada adab dengan orang-orang, dengan semua orang, dia tidak ada adab. Nah, kalau kita bilang tua, muda, itu peringkat kan? Nah, di sana dia tidak ada adab. Kerana dia tidak adab itu, nah mungkin dari keburukan-keburukan lain yang menyebabkan orang langsung tidak ada rasa suka kepada dia. Paham tak? Jadi yang menyebabkan kita disukai oleh orang lain adalah kerana adabmu, akhlakmu. Dan adab dalam akhlak itu dalam istilah agama, istilah din, kita bilang ihsan. Betul kan? Nah, demikian juga majas tadi, majas daripada syekhuna wa mursyiduna menunjukkan kepada kita bahawa dengan Allah Subhanahu wa taala itu juga perlu bagus adab. Ya kan? Kenapa? Kelangsungan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti hubungan itu boleh saja rusak. Ya kan? Kenapa rusak? Apabila rusaknya adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Jadi sekaligus menyatakan kepada kita penting, sangat penting adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa penting? Kerana hakikatnya kau dan Allah, Allah dan kau. Betul kan? Hakikatnya adalah dirimu dan Allah, Allah dan dirimu. Agama nanti jadi wasilah saja yang menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan hakikat. Jelas? Yang lain-lain itu menjadi saksi saja. Istrimu, nah dia jadi saksi saja. Sampai-sampai kau baik pun dia bilang tidak baik pada depan Allah Subhanahu wa taala. Hartamu pun sama saja. Sampai-sampai dia mendakwamu pada depan Allah Subhanahu wa taala. Anakmu, nah mungkin saja dia baik di depan Allah SWT untukmu, dan mungkin saja dia nanti menjadi musuhmu. Faham tak? Mereka mendakwa kita Jul. Nah akhirnya kita tercampak ke dalam azab Allah Subhanahu wa taala atas dakwaan-dakwaan. Faham tak? Nah yang tinggal hanyalah dirimu dan Allah. Nah justru itu perbetulkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Elokkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala, baguskan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam satu skop yang kita bilang tadi, adab. Nah, yang lain-lain nanti mengikutimu. Nah. Apabila seseorang itu dinaikkan tarafnya di sisi dia, apabila seseorang itu, nah seseorang itu siapa ya? Nah itu kita bilang orang yang mujahadah. Ya? Seseorang itu orang yang mujahadah. Nah mujahadah itu dengan makna bersungguh-sungguh mahukan Allah Subhanahu wa taala. Dalam istilah Imam Ghazali rahimahullah, mujahadah itu menjadi sebahagian daripada praktis, bahagian daripada amalan. Ya. Nah, kau mujahadah dengan puasa, kau mujahadah dengan sunat, salat sunat, kau mujahadah dengan tahajud, kau mujahadah dengan zikir dan sebagainya. Kan? Mujahadah itu melibatkan amalan-amalanmu. Dibilang mujahadah. Kau bersungguh-sungguh melaksanakannya, kau beristiqamah menjaganya, kan? Kau memisahkan dirimu daripada sesuatu yang tidak mendatangkan hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau meninggalkan apa yang lara dan sebagainya, itu bilang mujahadah. Jelas kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala menyebut mujahadah itu di dalam Quran. Dia baca saudara dia. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin.
Baca sudah kan? Nah, ayat berapa? Surah berapa? Baca sudah? Kasih tahu sudah? Ada Bizi? Ada pada catatanmu? Semestinya ada Pak. Cari Pak, jangan kamu orang ini tidak mau mengingatkan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa annallaha lama'al muhsinin. Ada? Nota baru. Jadi ada dalam nota lama. Banyak nota. Apa? Ayat berapa? Surah berapa? Walladzina jahadu. Nah, kemudian disebut mujahadah. Mujahadah artinya orang yang bersungguh-sungguh. Yang kita sebutkan tadi. Walladzina jahadu fina. Sesiapa yang bersungguh-sungguh mau kepada kami, fina, mau kepada kami, lanahdiyannahum subulana, nescaya kami tunjukkan kepadanya jalan kepada kami. Lanahdiyannahum subulana, nescaya kami menunjukkan kepadanya jalan untuk sampai kepada kami. Wa annallaha lama'al muhsinin, sesungguhnya Allah itu bersama-sama dengan orang yang penuh ihsan. Muhsinin. Orang mau menghafal dalil pun tidak peduli. Tanya faham. Ingat. Tahu. Tanya dalil tidak tahu. Nah, nanti satu peringkat kamu orang perlu ingat dalil saja. Nah, kalau kita sempat sampai ke peringkat itu bagus. Kalau tidak sempat, nak mau menikah juga. Gatal-gatal mau menikah, kita bagi menikah lagi. Murah-murah. Tanjung Kaca, sini tanah merah. Mana darah, sini banyak orang. Dalil ada sudah tidak mau ingat. Kenapa? Surah? Tidak, dalam begini pun ada. Boleh tahu saja. Surah 29? Ayat 69. Ayat 69 surah 29. Nah, carilah sekarang. Baru kalau kamu celak buku, celak kitab, cari. Sebelum ini tidak ada yang kelang kabut kan? Macam ingat saja, macam tahu saja, macam faham saja, macam alim saja. Nah, sekali kita tanya, hilang sudah alim umur. Pas cari tidak jumpa lagi. Kasih tahu dia orang Mizi, muka surat berapa? Muka surat 55 Mizi bilang. Terima kasih kepada Mizi itu. Terima kasih Bang Mizi bilang. Oh, sombong pula kamu orang. Dia kasih tahu kamu orang, terperangkap sudah. Terima kasih Pak. Pas bilang terima kasih. Walladzina jahadu fina, perkataan fina dimaknakan dengan mau kepada kami. Siapa yang nak kami? Ya, ini Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu, boleh tulis Pak. Kali ini kamu orang jangan lupa ya. Dalil-dalil mesti cuba sedaya upaya untuk ingat. Ankabut ayat 66.
jalan. Lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha la ma'al muhsinin wa anna Allaha la ma'al muhsinin. Nah, betul tak boleh tulis? Boleh kita tengok Quran? Ha? Betul tak? Nah, orang perlu belajar sampai begitu, Pak. Tidak perlu tengok, tahu saja tulisnya itu. Salah ke betul kan? Walladzina jahadu fina, ya di sini ya. Fina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha la ma'al muhsinin. Betul tak? Nah, ayat ini walladzina jahadu, kemudian disebut mujahadah. Okey? Fina, kepada Allah. Dari maknanya adalah siapa yang mau kepada Allah, siapa yang nak Allah SWT terimanya, siapa yang mau Allah SWT terimanya, terima diri, betul kan? Lanahdiyannahum, nescaya kami tunjukkan kepada mereka subulana, jalan kepada kami. Jadi kalau kita mau Allah tunjukkan kita jalan kepadanya, maka prosesnya adalah mujahadah. Jelaskan? Nah, kau tidak boleh dengan cara kau begitu-begitu saja. Nah, ada prosesnya, dan proses itu bilang mujahadah. Faham? Apa yang maksud O? O apa? Kopi O? Ha? Apa yang O? Yang lanahdiyannahum sama dengan tahqiq. Sama dengan apa? Sini ada tulisan lanahdiyannahum sama dengan tahqiq. Sama dengan tahqiq. Nah, Yalah, tahqiq memang tahqiq, Pak. Itu dalam ulumut tafsir. Kau belum masuk dalam ulumut tafsir, Pak. Ustaznya baru datang sekali saja. Kan? Jadi Walid yang sebut itu. Tahqiq berarti memperkuatkan. Bukan sama dengan tahqiq. Apa yang sama? Ha? Wah. Lanahdiyannahum itu lain maknanya. Jahadu itu yang bersungguh-sungguh. tidak boleh. Sini dia punya lam tu saja boleh. Lanahdi lam tu saja. Lam itu bermakna lanahdiyannahum dengan makna nescaya. Itu ayat tahqiq wa tauqid bilang. Dalam ilmu usul tafsir. Nanti kamu orang mau belajar tafsir Quran, nah itu antara yang kamu orang perlu belajar. Lam itu apa? Illa itu apa? Apa nafil jinsi? La nafil jinsi, la nafil isbat. Macam-macam kamu orang perlu belajar, baru boleh tafsir Quran. Jika tidak merapu saja. Kan? Ada caranya, ada kaedahnya, metodologinya. Faham tak? Itu. Okey, jadi apabila kita baca di sini balik ya, apabila seseorang itu dinaikkan tarafnya, apabila seseorang mujahadah di situ tadi kan, orang yang bermujahadah itu dinaikkan tarafnya. Nah, mujahadah itu menyebabkan tarafmu naik. Apa dalil yang merujuk kepada tarafmu nantinya naik dengan mujahadah itu? Itu lanahdiyannahum. Itu dalilnya. Yang orang-orang Wahabi marah-marah, merapu tasawuf ini, merapu sesat dan sebagainya, bilang tiada dalil. Itu dalilnya. Lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami, kata Allah, tunjukkan jalan kepada kami. Nah, jalan yang ditunjukkan oleh Allah itu kita terjemahkan dengan maqaman. Faham tak?
Nampak kan sekarang? Nah, maqamat itu sebahagian daripada jalan Allah Subhanahu wa taala, jalan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang bermujahadah atas nama menaikkan tarafnya. Taraf itu maqamat. Nah, dari awam kau naik jadi tawabin, dari tawabin kau naik jadi muhafizin, dari muhafizin kau naik lagi tarafmu kepada muqarrabin, dari muqarrabin kau naik tarafnya ke salihin, salihin ke syuhada, syuhada ke siddiqin. Nah, berhenti di situ. Itu apa? Itu kenaikan kan? Nah, itu taraf. Nampak kan? Jadi setiap manusia ada tarafnya. Jadi, tarafnya baik atau buruk sejauh mana hubungannya, istilah yang terkait dengan kita, ya kan? Sejauh mana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungannya bagus dengan Allah Subhanahu wa taala, berarti tarafnya juga bagus. Naik saja. Ya kan? Tapi kalau hubungannya rusak dengan Allah Subhanahu wa taala, berarti tarafnya juga menurun. Ya, semakin lama semakin turun, semakin lama semakin turun, semakin lama semakin turun. Nah, tiba-tiba jatuh di aspal saja. Ya kan? Ya, mungkin berlaku begitu. Jatuh di aspal saja, jatuh mengikut nafsu. Tidak peduli juga, Pak, biar saja, tidak peduli. Nah, jatuh lagi kepada apa? Iblis. Biar juga, tidak apa, biar terus jatuh lagi kepada syirka. Nah, mula main syirik sudah. Ya kan? Biar juga, tidak peduli kan. Nah, akhirnya jatuh kafir. Nah, kafir dengan makna apa? Tertutup mata hati. Kita perlu bimbang itu kan. Okey. Apabila seseorang mujahadah, itu dinaikkan tarafnya, jadi berarti tarafnya maqamnya. Di sisi dia Allah Subhanahu wa taala. Di sisi dia Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah yang menaikkan, kita tidak boleh kan? Kita cuma melaksanakan mujahadah saja. Nah, Allah yang menaikkan. Dalilnya apa? Dalilnya ialah Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Itu dalil. Ya kan? Allah menaikkan siapa yang dia kehendaki. Siapa yang dia kehendaki maksudnya apa? Siapa yang berbetulan dengan kehendak, maka dia naikkan. Nah, siapa yang bercanggah dengan kehendaknya, maka dia jatuh, dia hina, gitu kan? Sama saja keadaan dengan manusia. Okey. Maka katanya, maka risiko pun makin besar. Nah, semakin kita dekat maqam kita, taraf kita semakin naik di sisi Allah. Nah, maka risikonya pun makin besar. Risiko, bilang risiko di sini. Nah, risiko ini menjurus kepada apa? Menjurus kepada menjaga adab yang kita sebutkan tadi. Kan? Kalau kita jauh, nah kita ketawa-ketawa saja. Nah, bila datang dekat dengan orang yang kita takut, gitu kan? Kita diam terus kan? Faham tak? Kenapa kita tidak terus ketawa seperti tadi? Jun, ada idea kan? Tadi kita kukik. Mau datang surau tadi dengar bang, kukik. Diam saja. Nah, datang surau diam saja, tidak kukik. Kenapa? Betul bang, mau datang surau tadi. Seorang duduk di pintu dom, seorang duduk dalam. Hai, cepat! Nah, begitu. Nah, kenapa sekarang orang tidak teriak gitu? Tak boleh kan? Cuba kan kau teriak sekali. Macam tadi. Cuba. Mendengar saja. Boleh tak? Tidak keluar suara kan? Jadi kau jaga baik. Macam itu. Mungkin Walid ada di sini, dekat dengan gurumu.
Jadi kau menjaga saja. Tadi di sana jauh dengan burung kan. Kambing saja itu kan. Kau belikan kambing. Cepat. Okay. Faham tak? Begitu juga kita dengan Allah SWT. Semakin hampir kita, nah semakin kita perlu berwaspada. Ayat di atas tadi, perlu berjaga-jaga. Dan di situ menunjukkan risiko kita lebih besar. Faham tak? Maka risiko pun makin besar kerana perlulah orang itu berterima kasih terhadap kurniaannya. Kenapa risikonya besar? Nah, salah satunya perlulah orang itu berterima kasih, mensyukuri. Perlu orang itu berterima kasih, mensyukuri terhadap kurniaannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, persoalannya di sana, kenapa begitu berisiko? Kenapa yang bilang risiko? Mensyukuri itu adalah sesuatu yang payah. Nah, itu yang kita perlu faham. Ya kan? Siapa bilang mensyukuri itu senang, berarti dia jahil. Mensyukuri adalah sesuatu yang sangat payah. Jelas? Faham tak? Payah macam mana? Nah, macam kita mengajar sudah. Taubat kalau dengan istighfar itu senang kan? Astagfirullahaladzim. Nah, sama saja kalau mensyukuri itu dengan lidahmu begitu senang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sampai artis pun bermaksiat pun alhamdulillah juga dia. Kan? Faham tak? Nah, yang payahnya kenapa? Karena dia membabitkan ruhaniyahmu. Nah, itu yang payah. Mensyukuri dengan ruhaniyahmu, bukan sekadar lidahmu atau jasmaniyahmu. Ya. Para ulama kita di sunnah bilang, mensyukuri itu adalah sesuatu yang mudah dikata tapi susah dibuat. Sama-sama saja dengan hal lain, tapi di antara taubat, sabar, mensyukuri itu lebih baik. Kenapa? Karena kita tidak mempunyai pengetahuan yang mendalam berkait dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Betul kan? Nah, yang ada pada kita apa? Andaian saja. Kita mengandaikan semua nikmat itu sama saja. Akhirnya kita punya syukur pun sama saja. Alhamdulillah karena Allah kasih rezeki. Di mana syukur itu? Allahumma. Apa doa makan ke warung bajaunya? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nah, itu syukur dalam konteks andaian akal kita. Paham enggak? Paham enggak? Kemudian kenyang saja alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, itu andaian konteks akal. Bukan salah. Itu kira bagus sudah untuk posisi kita. Paham enggak? Untuk posisi kita. Tapi pada hakikatnya apakah memadai dengan begitu? Jelas sudah kan? Persoalannya kan? Nah, sebelah mata kita saja yang dianugerahkan oleh Allah SWT. Tidak dapat kita mensyukuri. Paham tak? Bahkan kau mensyukurinya sepanjang hidupmu. Bukan setakat mensyukurinya, bahkan kau melakukan ketaatan, kepatuhan dan sebagainya. Tidak mampu untuk untuk dibandingkan dengan sebelah matamu. Begitu. Atas kerana itu turunnya ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya kau menghitung, mengira nikmat Allah ke atasmu, nescaya tidak akan terhasil. Turunnya ayat ini. Faham tak? Disebab itu para ulama bilang mensyukuri itu adalah sesuatu yang payah. Jadi mungkin kita syukur makan nasi tadi, yang lain kau tidak syukur. Kau boleh kencing ini hari, kau boleh berak ini hari. Ya. Kalau kau tidak boleh kencing ini hari, kalau kau tidak boleh berak ini hari, apa jadi manggil? Pakai tiup? Tahu. Kami hantar ke hospital saja. Dia orang mau cucu kah? Dia orang mau korek kah? Dia orang mau apa kah? Kami tidak tahu. Besok kita pergi tengok dia manggil. Nah, jalan bawa beg plastik saja.
pun kita tidak mampu bersyukur. Faham kan Jul? Sebab itu para ulama menyifatkan bahawa bersyukur itu adalah sesuatu yang payah. Jadi kita ambil kefahaman. Nah, kalau begitu kita perlu bersungguh-sungguh dalam satu-satu hal yang namanya bersyukur kepada Allah Subhanahu. Kan? Dan kerana payahnya bersyukur itu juga Allah SWT sebut dalam Quran, la in syakartum la azidannakum. Kita baca kemarin tu. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nah, kerana itu. Jelaskan. Sekarang kaedah tafsir ini mengajar kamu masjid itu. Dan katanya, maka risiko pun makin besar kerana perlulah orang itu berterima kasih terhadap kurniaannya, berterima kasih bersyukur terhadap kurniaannya, dan mengabdikan diri kepadanya, dan mengabdikan diri kita bilang menghambakan diri dalam konteks kesempurnaannya kita bilang ubudiyah. Nah, ubudiyah itu tercantum sudah. Boleh ajar kamu orang sudah kan? Tidak pernah terpisah iman, Islam dan ihsan. Nah, dalam iman ada Islam dan ihsan. Dalam Islam ada iman dan ihsan. Dalam ihsan ada iman dan Islam. Faham tak? Nah, dalam ubudiyah ada rububiyah dan uluhiyah. Dalam uluhiyah ada rububiyah dan ubudiyah. Dalam rububiyah ada uluhiyah dan ubudiyah. Nah, itu sifat. Faham tak? Tidak pernah terpisah. Nampak sudah John? Nah, penting sebab itu asal usul sangat penting. Jadi harap sebelum peperiksaan kamu orang hafal sudah. Ingat sudah semua. Nah, peperiksaan tidak bawa buku. Ya, peperiksaan mana boleh bawa buku? Peperiksaan kali ini tidak ada buku, tidak ada nota, tidak ada tulis di tapak tangan, tidak ada tulis di tapak kaki, tidak ada tulis di punggung, tidak ada tulis di paha, tidak ada tulis di mana-mana. Kau mau pergi berak pun boleh ikut. Karena peperiksaan ini adalah peperiksaan penentu. Tahu tak? Gagal kau duduk saja. Kau tidak akan naik semester. Mengaji macam biasa. Dari semester kau duduk gitu. Sebelum tengok kamu hafal. Okey. Dan mengabdikan diri kepadanya, mengabdikan diri ai ubudiyah. Penyelewengan yang sedikit dari mematuhi dia, penyelewengan yang sedikit dari mematuhi dia, ay Allah, berarti menyalahi dia. Nah, kita perlu pegang bahawa ini di antara konsep dasar hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Konsep dasar dalam hubungan. Menyalahi dia, penyelewengan yang sedikit dari mematuhi dia berarti menyalahi dia. Nah, kita perlu pegang begitu. Nah, di sana apa? Di sana kita selamanya berusaha jangan menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Bukan hari ini saja. Sekarang kamu orang berusaha tidak menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Nah, pulang Sabah nanti menikah, beranak sampai 20, nah lintang pukang habis semua. Faham tak? Contoh dekat situ. Nah, jangan. Kan? Kita berusaha untuk tidak menyalahi dia sedikit pun. Nah, andai tersalah juga, andai kita menyalahi juga, nah di sana mohonlah keampunan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, kita belajar sudah. Yang penting kita jangan melakukan kesalahan yang disengajakan, gitu kan?
Firman Allah, nah perhatikan firman Allah ini. Ya nisa'an nabiyya man ya'ti Ya nisa'an nabiyya man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adab dhi'fain yudha'af laha al-'adab dhi'fain wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Hai istri-istri Nabi. Nah, ini teguran Allah Subhanahu wa taala kepada istri-istri Nabi. Kenapa istri-istri Nabi? Nah, karena istri-istri Nabi itu adalah manusia-manusia yang ditinggikan Allah Subhanahu wa taala tarafnya. Paham enggak? Hal ini kemudian dibincangkan oleh para fuqaha. Perempuan pun sama saja. Apabila mereka menikah dengan seorang lelaki, berarti Allah meninggikan tarafnya. Nah, begitu. Sebagian ulama bilang menikah dengan seorang lelaki itu adalah gerbang kepada agama yang sempurna. Jadi sama saja kan, kalau lelaki itu menikah dengan seorang perempuan itu sama saja. Gerbang kepada kesempurnaan agama, gitu kan? Nah, kalau tidak menikah itu mengarut saja, merapu saja kan? Khayal saja, imajinasi saja, kan? Letak gambar satu di pintu, tengok saja. Dibilang kamu orang tiada orang jodoh. Jadi itu boleh disebutkan tadi. Jadi istri-istri Nabi ini adalah orang-orang yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala taraf mereka. Nah, ketinggian taraf istri-istri Nabi itu, jika dia menjadi janda, tidak boleh dinikahi oleh lelaki-lelaki lain. Kenapa? Karena mereka adalah ummul mukminin. Mereka ditarafkan sebagai ummul mukminin, ibu kepada sekalian orang-orang yang beriman. Paham tak? Nah, mana mungkin boleh menikahi ibumu? Amin. Jelas tak? Ini istri-istri Nabi. Okey? Nah, sekarang kita lihat bagaimana risikonya istri-istri Nabi. Hai istri-istri Nabi, siapa di antaramu yang mengerjakan perbuatan keji yang nyata, nescaya akan dilipat gandakan siksaan kepada mereka 2 kali lipat. Nah, itu. Nampak risikonya istri-istri Nabi. Kenapa? Karena taraf mereka. Jelas kan? Nah, sama saja Pak, kamu orang nanti sudah jadi istri orang, jaga taraf itu. Jangan mau bercinta dengan bangla lah. Konon-konon bangla itu lebih romantik bilang. Kemarin Walid duduk di kedai pacilan, ada satu orang mau mengganggu hal dengan Walid. Mana mau buat istrinya? Berapa? Dia syok bercinta dengan bangla. Walid pun kadang-kadang pening mau jawab macam mana. Dia tahu istrinya bercinta dengan bangla dalam telefon, dalam WhatsApp. Dia boleh macam itu saja kan? Walid tidak faham orang. Kau cakap dia bangkil, kau belum sampai masanya Pak. Nah, istrimu tu gajinya 15,000. Kau gaji 2,000 saja. Nah, kau mau bilang apa? Sekarang dia bercinta dengan orang lain Pak, melalui WhatsApp telefon. Kau mau buat apa? Gajinya 15,000. Tiap-tiap bulan nak bangkit 2,000 untuk. Nak bangkit 2,000 untuk. Macam-macam. Walaupun heran juga kadang-kadang perempuan sekarang. Handsome macam Walid dia orang tidak mau. Bangla yang gelap-gelap itu juga heran juga. Memang. Anjung, kau ada jawaban enggak? Bangla yang gelap-gelap itu dia orang mau. Bashir Ahmad itu dia orang mau. Pakistan jual kapet yang lari daripada Pakistan di Dubai itu dia orang mau. Allah ya Allah. Okey.
Nescaya akan dilipat gandakan siksaan kepada mereka 2 kali lipat. Yudha'af lahal azabu dhi'fain. Nah, itu betul 2 kali lipat. 2 kali ganda. 2 kali lipat maknanya 2 kali ganda. Azab. Itu apa itu, Pak? Dia bilang apa? Warning. Dengan amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah yang demikian itu mudah bagi Allah. Ayat itu berupa ancaman, nazira, bahawa mengazab dengan 2 kali ganda kan, 3 kali ganda kan, 10 kali ganda kan. Nah, itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifatnya nazira, sangat mengancam. Itu sebenarnya. Nah, taraf mereka dekat dengan Allah, mereka semakin besar di sini. Berarti mereka perlu menjaga adab itu dengan lebih bagus, gitu kan? Nah, sama saja gitu. Allah berfirman demikian kepada mereka, ai istri-istri Nabi. Allah berfirman demikian kepada mereka, ai istri-istri Nabi tersebut itu kerana kurniaan kepada mereka. Kerana kurniaan, kerana apa? Kerana Allah mengangkat taraf mereka. Nah, taraf yang diangkat itu adalah kurnia. Jadi jaga adab. Awit. Kerana kurniaan kepada mereka telah disempurnakan dengan membawa mereka di sisi Nabi. Jadi itu bentuk kesempurnaan yang Allah bawa kepada isteri-istri Nabi, membawa mereka ke sisi Nabi SAW. Jelas tak? Allah. Mereka semakin perlu menjaga adab-adab. Termasuk di dalam adabnya tidak boleh menikahi selepas dinikahi oleh Nabi, tidak boleh dinikahi oleh orang lain. Kenapa? Karena dalam adabnya mereka ada umum. Nanti kami begitu kau balik. Nah, kau menikah saja, Pak. Kan? Datang Bangla mau menikah saja, Bangla. Ha? Bashir Ahmad. Bagaimanakah kedudukan seseorang yang hampir dengan Tuhan? Nah, oleh itu. Mubtada mahzufnya oleh itu. Jadi oleh itu. Bagaimanakah? Kamu orang faham kalau disebut mubtada mahzuf? Tidak tahu lagi kan? Jadi kena belajar sampai situ sila. Kan? Oleh itu, oleh itu, bagaimanakah kedudukan seseorang yang hampir dengan Tuhan? Nah, bayangkan bagaimana kedudukan orang yang hampir dengan Tuhan. Lebih-lebih lagi dia perlu beradab. Betul? Faham tak? Nah, kiaskan saja kan. Di dom sana kamu kukik. Nah, sekarang cuba kamu kukik, boleh mau dengar. Ada berani kah? Berani kah kukik sekarang? Nampak? Nah, kau lagi beradab, betul kan? Apalagi kalau boleh tengok lagi kau perlu beradab, betul kan? Nah, boleh bukan Tuhan. Ini Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung, yang Maha mengetahui zahir dan batin. Nah, sekarang kamu tidak kukik, Pak. Zahirnya, batin kamu kukik saja. Boleh jadi kan? Nah, zahirnya, jasmanianya kamu diam saja. Tapi dalam rohaninya kamu kukik. Boleh jadi. Sebab oleh kepada tahu, oleh manusia saja. Kita tahu yang dalam batin kamu macam mana. Tapi Allah Maha tahu. Betul kan? Nah, lebih-lebih lagi kita perlu menjaga adab. Jelas kan? Kiaskan pada dalam hal-hal lain. Jadi boleh contoh kukik saja. Ini mungkin hal-hal lain kan? Kukik tahu tak kukik? Kau faham tak biji kukik? Anjung faham tak? Ulang balik ayat ini. Oleh itu, bagaimanakah kedudukan seseorang yang hampir dengan Allah? Allah.
Sama ada kita tahu atau tidak tahu, kita perlu menjaga adab kita dengan Allah, adab kita dengan agama kita, adab kita dengan sesama kita. Allah Maha Tinggi, katanya. Allah Maha Tinggi. Nah, tinggi itu bukan tinggi itu bukan apa ya? Bukan a'la. Dalam bahasa Arab dia bilang a'la. Tinggi itu adalah kesempurnaan. Seperti a'la. A'la itu adalah, boleh terjemahkan. A'la dengan makna, kita bacakan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu kan kita bacakan dalam sujud kita. A'la itu dengan makna ketinggian, dan tafsir ketinggian itu adalah ketinggian haknya, yaitu zat, sifat dan af'al. Jadi tinggi itu bukan ukuran ya. Kalau ukuran itu tinggi, rendah, dengan besar, kecil. Tinggi ini bukan ukuran. Tinggi itu adalah haknya. Dan tidak ada sesuatu pun yang seumpamanya, dan tidak ada sesuatu pun daripada makhluk. Karena sesuatu itu makhluk sudah. Dan tidak ada sesuatu makhluk pun yang seumpama Allah SWT, yaitu zatnya, sifatnya dan af'alnya. Tidak. Maka pada hak Allah semuanya a'la, semuanya tinggi. Kan? Pada hak kita makhluk semuanya rendah. Begitu kan? Firman Allah, nah kita disandarkan lagi kepada firman Allah. Fatirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa minal an'ami azwaja yadra'ukum fihi laysa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Yani dia Allah Subhanahu wa taala, yani dia Allah, pencipta langit dan bumi. Dia Allah menjadikan bagi kamu dari jenis kamu sendiri, menjadikan bagi kamu dari jenis kamu sendiri pasangan-pasangan. Itu tanda kebesaran Allah. Di antara tanda kebesaran Allah menjadikan kita dari jenis kita sendiri pasangan-pasangan. Sebab itu bangkit kau tidak pernah mau menikah dengan kambing kan? Makan saja kan? Nah, menikah tidak kan? Nah, kenapa? Karena Allah sudah menyediakan pada fitrahmu pasanganmu. Namanya Mira kan? Ya. Begitu. Jelas kan? Kau Lina, ada kamu menikah dengan gajah kah? Beruang kah? Kau beli teddy bear jadi kau angan-angan saja kau menikah dengan beruang ini. Ada kah? Tidak kan? Jadi kau beli teddy bear itu apa? Yang besar tu. Bantal busuk. Kau ada kah apa? Kau ada juga? Kau pun angan-angan mau menikah dengan teddy bear juga. Nah itu, dia menjadikan bagi kamu dari jenis kamu sendiri, ai manusia kan? Nah, pasangan-pasangan. Nah, lelaki pasangannya perempuan, perempuan pasangannya lelaki, itu maksudnya pasangan-pasangan. Nah, kalau lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan, ini apa? LGBT itu tahu bah. Nah, mau bilang apa? Kalau tadi bilang pasangan, dan lawan daripada pasangan. Pusingan-pusingan. Betul. Kan? Pusingan-pusingan. Allah. Tapi ada terbaca satu jurnal. Betul kan tidak betul? Tidak tahu jurnal. Ada pasangan yang lelaki dengan lelaki hamil. Macam mana dia membuat? Boleh? Dia buat macam mana boleh hamil?
transgender lah tu. Lelaki itu asalnya perempuan. Kemudian dia apa ya, dia dioperasikan, dioperate, tukar kemaluan dan sebagainya, dia pun jadi jantan bulan. Kemudian pasangannya pun jantan juga. Nah, akhirnya dia boleh mengatakan itu. Tapi kalau lelaki dengan lelaki, mana munasabah menghubungkan? Walaupun dalam konteks pengalaman permainan beradas, kan? Amin konser boleh jadi. Jadi kita tinggalkan, itu bukan perbincangan kita. Kalau tidak perlu terlibat, kan? Cuma saja kemurahan. Okey. Dan katanya, dan dari jenis ternak ai ternakan ai binatang kan itu kan, dari jenis binatang ternakan ai peliharaan pun Allah jadikan pasangan-pasangan juga kan, yang jantan mau yang betina, yang betina mau yang jantannya, gitu kan? Ada juga. Oh, itu jahat sudah dia. Dia kemasukan iblis sudah. Ya kan? Kan kita baca sudah hadis. Iblis boleh masuk kepada manusia, boleh masuk kepada haiwan, boleh masuk kepada jin, boleh masuk kepada apa. Dan dia akan merusakkan jin, sehingga jin itu disebut sebagai berkarakter dengan syaitan. Dia boleh masuk kepada manusia, sehingga manusia itu berkarakter dengan syaitan. Nah, sama saja dia boleh masuk kepada haiwan, sampai haiwan itu berkarakter dengan syaitan. Sama saja. Nah, barangkali syaitan baik, dia mau jantan. Tapi dia tidak pernah tengok bahwa dia dulu saja itu perhati tengok ayam. Ada ayam jantan kejar ayam jantan, tapi dia bergaduh. Bukan kerana dia mau menikah. Yalah, dia perhatikan. Okey. Dijadikannya kamu berkembang biak dengan jalan itu. Allah menjadikan kamu, berarti kita manusia, begitu juga haiwan, ternakan dia bilang tadi, haiwan tadi berkembang biak dengan jalan itu. Berkembang biak berarti berkembang biak dengan jalan itu, ai pasangan yang kita sebutkan. Ada sebab berpasangan itu berkembang biak pas sampai 20 orang anak. Gila 25. Kerja beranak saja kamu orang ni kan. Majid ayah pun 20 juga lepas tu. Kan? Okey. Dijadikannya kamu berkembang biak dengan jalan itu, ai pasangan itu tadi. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Nah, ini taukid yang boleh bilang tadi. Taukid wa tahqiq 'ala Allah. Kan? Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia, ai Allah. Jadi tidak ada sesuatu pun itu makhluk kan. Tidak ada sesuatu ai makhluk pun yang serupa dengan dia, serupa dengan Allah SWT pada zatnya, pada sifatnya dan pada af'al. Tidak ada. Dan dialah yang maha mendengar, dan dialah ai Allah yang maha mendengar lagi maha melihat. Pada banyak ayat datang dengan dia maha mendengar, dia maha melihat, dia maha mendengar, dia maha melihat. Apa sebenarnya? Itu untuk memberitahu kita, jangan suka berbohong-bohong, jangan suka nifaq, kan? Rohaniah kita jangan nifaq, jasmaniah kita jangan nifaq. Kenapa? Karena Allah SWT itu maha melihat lagi maha mendengar, sisi lain maha mengetahui dan sebagainya. Maksud, nah di sana termasuk adab, kan? Termasuk adab, karena Allah itu maha mendengar, maha melihat. Jadi kita jaga saja diri kita, jangan melakukan sesuatu yang bersifat bercanggah atau menyeleweng, kita bilang tadi kan, dengan Allah SWT. Kenapa? Karena dia melihat, dia maha melihat, dia maha mendengar, dia maha mengetahui. Walaupun
sekian makhluk yang ada tidak dengar, tidak lihat dan tidak tahu. Nah itu maksudnya. Jelas kan? Nah pada keseluruhan yang kita bincangkan tadi, kita bincangkan dari kemarin sampai habis tadi topik kita ini, syarahan yang ke-27 ini menjurus kepada betapa kita perlu menjaga adab dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu kan penting. Termasuk hal yang sangat penting. Adabmu adalah hal yang sangat penting. Untuk apa? Untuk tarafmu meningkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, nah tarafmu di situ saja. Kalau awam terus. Nah, kenapa kita tidak kekal saja di awam? Nah, rendah posisimu, kau terendah kepada bahaya-bahaya tidak dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Tinggi posisimu, nah kau cuma terdedah kepada risiko buruk adab saja. Sisi lain Allah Subhanahu wa taala menjagamu, memeliharamu. Faham? Tidak paham? Nah, boleh belajar sudah kamu orang. Makin bilang tidak paham, mungkin dia lupa. Makin lupa. Makan belajar buat ke. Okey. Jangan. Nah, boleh ajar sudah. 1, 2. Nah, di sini saja kita lihat pakai. Ini posisi struggle. Coba. Posisi ini Allah tidak menjaga kita, tapi Allah memberi rahmat kepada kita. Jelas. Nah, posisi ini posisi Allah menjaga di sini. Allah jaga. Allah jaga. Ini posisi. Sebab itu di sini bilang muhafizin. Betul? Muhafizin itu sendiri maksudnya Allah menjagamu. Allah protect. Maka para ulama bilang tidaklah bermaksud dia tidak akan melakukan kesalahan. Nah, dia akan melakukan kesalahan juga, bahkan sampai-sampai tersalah pada dia. Tapi dia tahu mau balik kepada Allah bagaimana. Nah, posisi ini. Jelas. Sedangkan di posisi ini mungkin saja kita hanyut, Pak. 2-3 tahun main nombor ekor, Pak. Kemudian baru sedar. Sudah apa baru sedar. Paham enggak? Nampak? Dan kebanyakannya posisi ini, posisi awal. Sebab itu para ulama bilang, bermula dari sini sampai kepada posisi ini, kita perlu bimbang. Allah tidak peduli kepada, ini bilang para ulama dalam kitab-kitabnya lebih tinggi. Posisi 2 di bawah sampai di sini. Posisi di sini bukan bimbang lagi, di sini takut saja. Di sini takut Allah Subhanahu wa taala murka. Cepat-cepat kita keluar. Paham enggak? Ini posisinya. Posisi yang kita perlu takut, mau cepat-cepat keluar ini. Di sini posisi bimbang, takut Allah Subhanahu wa taala tidak pandang kita. Paham enggak? Nampak? Paham kali nak? Jadi makin paham sudah sekarang? Itu wah. Lupa. Jadi kalau ada kepala ikan sebesar kau jangan makan. Lupa apa nanti? Kasih balik saja itu. Tapi bila dapat balik terus makan. Itulah kau. Oke, habis sudah kita. Mudah-mudahan pelajaran yang baik kita dapat daripada syarahan yang ke-26, 27. Nah, oleh mau tanya saja, kamu orang masing-masing ada nota kan? Ada kan? Masing-masing ada nota kan? Nah, setiap kitab ada nota kan? Nah, jadi atas nota kamu orang buatkan ringkasan setiap syarahan. Nah, itu penting untuk kamu orang. Untuk mau lihat kamu orang faham atau tidak faham. Jangan kau terkejut dulu. Nota mesti ada setiap hari. Jadi buatkan ringkasan-ringkasannya. Okey, sinopsis. Syarahan yang pertama, apa ceritanya? Tujuannya. Syarahan yang kedua, ringkasan-ringkasan. Okey.
Okey, kita sambung sikit lagi ya masa. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-28, bagi baca dulu. Kamu inginkan kesentosaan, kebahagiaan, keselamatan, kedamaian, keberkatan dan kemerdekaan. Tetapi kamu masih lagi dalam proses menghapuskan nafsu-nafsu kebinatangan kamu. Masih berjuang dengan hawa nafsu kamu dan masih lagi ingin kembali ke dunia atau ke akhirat. Dan ini masih lagi ada sisa-sisanya dalam diri kamu. Maka oleh itu berjuang lagi hingga kamu berjaya. Jangan terburu-buru. Berjalanlah lambat-lambat agar selamat. Bersihkan diri kamu dari sisa-sisa itu. Kamu masih lagi belum masuk ke dalam fana. Jika masih ada juga keinginan-keinginan kamu terhadap dunia atau makhluk-makhluk lain, dengan lain perkataan, kamu masih lagi hendakkan apa-apa yang lain dari Allah. Apabila kamu telah dapat melepaskan hati kamu dari apa sahaja selain Allah, maka barulah kamu lepas dari ikatan-ikatan yang menambat kamu untuk menuju kepada Allah. Apabila kamu telah lepas dari segala itu dan kamu sedang berada di hadrat Allah, maka kamu akan dimuliakan dan firman ini dihadapkan Tuhan kepada kamu. Dan Raja berkata, bawalah Yusuf kepadaku, agar aku memilih dia sebagai orang yang rapat kepadaku. Maka tatkala Raja bercakap-cakap dengan dia, dia berkata, sesungguhnya kamu mulai hari ini menjadi seorang yang berkedudukan tinggi, lagi dipercayai pada sisi kamu. Nah, kita akan masuk syarahan yang ke-28. Sedikit sinopsis ya sebelum kita mula. Syarahan yang ke-28 ini Fadilatul Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mau menuntun kita, membimbing kita bagaimana untuk mencapai istilahnya adalah ketenangan. Bagaimana untuk mencapai ketenangan. Nah, lawan ketenangan itu adalah bimbang, berbimbang, gitu kan? Ada lawan yang telah kita bincang. Nah, bagaimana untuk mencapai ketenangan? Kenapa perlu ketenangan? Ketenangan inilah yang menyebabkan kita dapat berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan agama dan dengan diri kita sendiri. Sedangkan berbimbang itu nantinya lawan dari ketenangan adalah berbimbang. Nah, ini yang akan menyebabkan kita lari jauh daripada Allah, lari jauh daripada agama, dan lari jauh daripada meletakkan diri kita pada posisinya yang betul. Ya kan? Nah, kerana berbimbang manusia tidak salat. Kerana berbimbang dengan hidup, berbimbang dengan rezeki, berbimbang dengan makan minum dan sebagainya, manusia semakin lari daripada agama. Semuanya kerana berbimbang. Nah, lawan berbimbang itu adalah ketenangan. Nanti kita bincang melalui teks. Jadi Fadilatul Syekh, mursyid kita mau mengajar kita bagaimana mau mencapai ketenangan itu. Walaupun dia istilahkan dengan kesentosaan, kebahagiaan, keselamatan, kedamaian, keberkatan, kemerdekaan dan sebagainya. Nah, istilah itu merujuk kepada ketenangan yang diperlukan oleh manusia. Nah, oleh cerita sudah dengan kemuran, ketenangan menjadi satu isu penting dalam ilmu psikologi. Ilmu psikologi. Ketenangan menjadi satu isu yang penting yang diperbahaskan dalam ilmu psikologi dan ilmu tasawuf pada dasarnya.
di barat sana dia orang jumpa sudah punca kepada permasalahan moral dan sebagainya adalah kerana masyarakat manusia tidak tenang. Dan realitinya ya tidak tenang pasti berbimbang. Kerana berbimbang dengan kehidupan manusia jadi zalim, kejam dan sebagainya. Enggak. Jadi ya itu satu sisi pandang ya. Tapi dari sisi lain kita mau berada di dalam hubungan yang baik dengan Allah SWT dan tenang saja kita dengan Allah, tenang saja kita dengan agama. Kita mau yang ini. Syekh mursyid kita mau mengajar melalui syarahan yang ke-28 ini bagaimana mau mencapai ketenangan yang kita istilahkan dengan ketenangan dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan agama. Nah, sekarang mungkin kita tidak tenang saja. Solat pun tidak tenang. Fikir itu, fikir ini. Berbimbang itu, berbimbang ini. Yang membuat ibadat pun tidak tenang saja. Berbimbang itu, berbimbang ini. Macam-macam kan. Mau mengaji pun tidak tenang juga. Berbimbang itu, berbimbang ini. Nanti mau kerja apa, mau makan apa, itu, ini, fikir. Mungkin itu keadaan-keadaan kita. Nah itu termasuk di dalam situasi atau keadaan tidak tenang. Nah lawan tidak tenang itu adalah berbimbang. Pasti gitu. Kita bimbang sesuatu yang tidak patut kita bimbang. Ya. Padahal yang kita perlu bimbang, nah kita tidak bimbang. Nah kita tidak bimbang, kita jahil. Kita tidak bimbang, kita dosa banyak. Kita tidak bimbang, kita kurangnya ibadah dan begitu. Kita tidak bimbang langsung. Yang kita bimbang mau makan apa. Nanti siapa calon bini, orangnya macam mana. Nah, itu kok bimbang-bimbangkan buat apa? Ya. Contoh saja. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun yang telah mati. Termasuk anjing pun tidak ada kena-mengena. Okey. Okey, kita berhenti di situ. Nanti kita sambung. Kemudian kata Musannif wallahu a'lam. Ada soalan apa yang perlu dijawab? Ya, silakan. Jadi Ustaz, terima kasih kerana bersyukur. Adakah sama macam kita tabung dan reda? Syukur dan redha tadi. Pada dasarnya semua itu ada kena-mengena. Daripada taubat, 9 sifat itu daripada taubat, syukur, sabar, semua itu ada kena-mengena. Ada link. Ada berkait. Hal itu diterangkan oleh Imam Ghazali di dalam kitab Mukasyyafatul Qulub. Kita belum mula. InsyaAllah nanti kita mula, kita akan nampak macam mana link dia. Macam mana dia punya dia punya link lah kita sebut dia. Dia punya kait dia tu kan. Dan itu lebih mudah untuk kita fahami. Nanti kita jadual, kita buat jadual semua kan, tengok macam mana dia punya link dia. InsyaAllah. Tadi Ustaz kata hubungan kita dan juga dia buat perkembangan itu kita bersyukur. Dan maknanya maksudnya kita buat amalan. Amalan ini tak boleh dikatakan dalam konsep sunat. Bukankah amalan itu malah di benda-benda lain yang bukan jenis-jenis tertentu. Bukankah itu kita buat kerja kebun sebagai daripada amalan. Iya. Kait apa? Iya, memang. Cuma yang ini dasar. Kita buat macam ni nah. Okey. Faham isu mana sebut kita nak menarik. Amalan. Isu dia adalah apakah amalan yang dikaitkan dengan ubudiyah. Lebih kurang begitu kan? Jadi ubudiyah itu adalah terkait dengan amalan, terkait dengan jasmaniah kita. Ada dua. Satu rohaniah kita. Kemudian di sini ubudiyah. Di sini apa? Ini raja pemahaman. Di sini jasmani. Okey. Jadi rohaniah pun istilah dia amalan, jasmani pun istilah dia amalan. Ya. Cuma bezanya amalan secara rohaniah dan amalan secara jasmani. Okey. Pada video kita nak apa? Okey. Amalan secara rohaniah ni tak lebih daripada yang kita sebutkan terkait dengan akal satu dan yang kedua terkait dengan hati. Isu dia adalah pemikiran dan perasaan.
Itu isu. Okey. Kemudian ubudiyah di sini kita sebut adab. Jadi ada perkara yang berkait akal dan hati pun kena terkait dengan adab, dan yang ni kita sebut tingkah laku. Jadi tingkah laku ni pun terkait dengan adab. Kita tidak dapat dipisahkanlah. Okey. Jadi tingkah laku ni kemudian kita sebut amalan. Kita sebut amalan. Amalan inilah dia pecah kepada tiga kalau tak silap saya. Satu dia sebut amalan rabbaniyah. Sifatnya rabbaniyah. Istilah nanti istilah. Amalan yang sifatnya rabbaniyah itu yang disebut sembahyang, puasa, yang terkait dengan apa yang diajak oleh Allah SWT, apa yang diajak oleh baginda Nabi SAW, disebut amalan rabbaniyah. Okay? Dan ada amalan yang itu rabbaniyah. Lupa istilah. Kita tengok lagi kita punya dasar. Tapi tak apa. Kita nak abang kata satu rabbaniyah terkait dengan Allah SWT. Lagi satu terkait dengan Rasul. Kita sebut begitu dulu sebab kita tak ingat istilah. Dan yang ni terkait dengan kehidupan harian kita. Yang ni kita sebut kehidupan harian. Istilah dia kita tak ingat semua. Nanti kita dapat istilah kita sebut. Okey. Macam itulah kurang lebih. Jadi yang berkait dengan Tuhan, nama dia sembahyang, puasa, zakat, haji, wajib, sunat, yang wajib dan sunat, yang begitu. Kan? Kemudian yang terkait dengan Rasul, sunnah dan sebagainya. Kan? Kemudian yang terkait dengan kehidupan. Yang Wajib tanya tadi, kita buat kerja belah ikan, apakah itu tidak termasuk di dalam ubudiyah? Ya, termasuk. Di ranking-ranking itu termasuk tu. Kan? Asal saja di sana kita mengikat diri kita dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak menzalimi sesama makhluk, diri kita sendiri, sesama makhluk, tidak menyalahi agama dan tidak menyalahi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Maksudnya kita masih boleh mengucap adab tu dalam segi berkait dengan apakah amalan berkait dengan kehidupan. Ya. Bekerja mencari rezeki itu sebahagian daripada mujahadah. Jadi konsep dia, yang saya tulis di konsep. Jadi kita buat macam ni. Saya tulis 3 ni kan, 1, 2, 3. Jadi konsep dia macam ni. Ini bulatan nombor 1, ini bulatan nombor 2, ini bulatan nombor 3. Konsep-konsep berdasarkan konsep. Cuma istilah saya tak ingat. Istilah ni saya tak ingat. Boleh tak ingat istilah ni, nanti kita ingat kita sebut. Nah, yang ni bulatan nombor 1, yang ni bulatan nombor 2, ini bulatan nombor 3. Nah, kalau kita berlaku begini dalam praktis kita, nah yang tu termasuk dalam ubudiyah. Yang wajib tanya tadi. Belah ikan kah, belah kambing kah, belah sapi kah, kan? Apa saja yang tidak haram, yang tidak ditegak oleh agama. Kerana prinsipnya begitu. Sama saja macam kita cakap iman, Islam, Islam, sama saja keadaannya. Ya kan? Boleh nampak play macam ni. Ini termasuk dalam hal yang kita sebutkan tadi, ubudiyah. Gitu. Daripada segi kepentingan, kadang-kadang orang kata, sembahyang, ataupun benda-benda sunat kamu tak buat sebab kamu lebih pergi kepada Di situ guru adab tu. Di situ terkait guru adab tadi tu. keadaannya macam mana tu? Kalau dalam konteks fiqah, dia melaksanakan solat selesai lah. Kan? Tapi dalam konteks adab, dia menyalahi lah. Maknanya walaupun dia melebihi kepada arah kerja dia, Maknanya dia mementingkan diri dia. tapi kerja tu dia berkait balik pada Allah juga. Yang tetap asasnya adalah ubudiyah. Kita sebut tadi. Cumanya di sana ada adab. Itu. Kita banyak fakta kalau kita nak berbincang tentang mungkin dia makan gaji. Jadi dia tak boleh nak lama-lama nak wirid, nak zikir, nak sembahyang sunat juga tak boleh. Nah, mungkin itu satu rukhsah, satu keringanan kepada dia. Nah, isu kita kalau dalam keadaan-keadaan yang kita tidak ada apapun yang apa kita nak sebut, tak ada apapun yang lebih penting maksudnya daripada itu. Nah, apa salahnya kita beradab dengan Allah SWT, dengan
dengan yang kita sebut tadi tu. Lepas sembahyang kita baca Al-Quran sikit, istighfar sikit. Jadi apa soalan saya? Ha. Dengan kita membuat kerja-kerja yang mencari rezeki ni, bukankah itu satu adab baik Allah Ta'ala juga? Ya. Dan tetapi yang masalah saya adalah yang mana kualiti? Di situlah yang kita kait dengan isu tadi tu. Kalau kita ni ada kelapangan, apa salahnya kita utamakan yang nombor satu ni? Keutamaan ialah Nombor satu. Kan? Jadi kita letak struktur. Ini strukturnya. Ini adalah nombor satu. Ini paling penting. Sampai nilai ubudiah kita hilang. Kalau hak ni bagus, tapi yang ni tak ada. Nilai ubudiah kita tu hilang. Kan? Mungkin dari sisi pandangan orang bagus, dia ni bagus, apa semua. Khidmat kepada orang, servis begitu gini kan. Tapi dari segi nilai kita dengan Allah SWT hilang. Tak ada. Ini maksud dia. Kan? Jadi mudahnya amalan yang rabbani, yang sifatnya rabbani, kita jalan macam biasa. Kan? Jalan macam biasa, sempurnakan dia. Pun dalam masa yang sama, amalan yang bersabit dengan rusuliyah ni, saya sebut rusul lah dulu, pun kita berjalan macam biasa. Kita tak ada telanjang bogey dan sebagainya. Kita katakan begitu contohnya. Dan amalan-amalan yang bersabit dengan keperluan diri kita pun berjalan macam biasa. Ya kan? Jadi konsep ni kalau kita baca balik pun sama aja, iman, Islam, ihsan, sama aja. Kan? Ya, ada ibadah, akidah, sama aja. Tak ada beza apa pun. Ya? Cumanya dari segi pemahaman prioriti macam Haji kata tadi tu, selama mana Allah SWT tidak memberatkan kita. Mungkin kita terikat dengan peraturan begitu begini, tetapi selama mana kita boleh menjalankan yang wajib, jalankan yang wajib. Nanti kita ada kelapangan, kita buat sesuatu yang sifatnya rabbaniyah kita ni. Macam tu. Tak ada hal. Yang tu tak ada hal. Kan? Jangan tinggal. Jangan tak ada hak ni. Kalau tak ada hak ni, hak nombor dua tidak memberi makna apa-apa. Kalau tak ada yang nombor satu dengan nombor tiga tidak memberi makna apa-apa, tidak memberi nilai apa-apa pun, sisi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Boleh clear macam ni? Okey, alhamdulillah. Lain? Ada pertanyaan enggak? Kemarin boleh kasih tahu sudah. Satu orang perlu sediakan 30 soalan. Adakah? Dia bukan boleh mau jawab sampai pagi pak. Satu orang ada 30 soalan, 10 orang ada 300 soalan. Boleh jawab satu saja, mewakili semua. Komplek kami ni 300 soalan boleh jawab satu saja, mewakili semua. Boleh kan? Tidak boleh? Boleh kan? Jawapannya pun boleh kasih tahu kamu orang tu. Mau tahu tak jawapannya? Kamu orang belum tanya lagi boleh kasih jawapannya tu. Mau tak? Mau? Wallahu a'lam. Ini jawapannya. Nah, kau kemukakan buat 300 soalan. Boleh jawab Wallahu a'lam saja. Habis. Selesai. Ha? Ya, jadi ya. Wallahu a'lam tu maksud Allah lah yang tahu. Ustaz tak tahu apa. Jadi bertanya banyak sampai 300 soalan. Tanya sampai 300 soalan, mana nak larat jawab? Jawab Allah alam yalah. Boleh ke tu? Boleh kamu tidak ya? Lepas tu baru kita bagi faham pelan-pelan. Macam tu. Tapi tak apa. Dia mengajar usul fiqh. Okey, apa masalah dia? Yang dia cakap pagi tadi ya, itu usul fiqh. Usul fiqh bukan fiqh. Usul fiqh adalah metodologi fiqh. Kaedah untuk kita mempelajari, memahami
dan apa lagi, kalau bahasa Arab panggil istimbat, untuk kita mempelajari, memahami dan menghujahkan perkara yang kita nak guna pakai dalam ilmu fiqh. Ini ilmu usul fiqh. Dia kalau tengok dalam bab fiqh tak jumpa. Usul fiqh ni kalau tengok dalam kitab fiqh tak akan berjumpa. Sebab usul fiqh ni adalah satu metod, satu kaedah. Sedangkan fiqh itu amalan. Kalau nak tengok rukun semayang ada 13, dia nak tengok kitab fiqh lah. Rukun wudu ada berapa, dia tengok dalam kitab fiqh lah. Kan? Tapi kalau usul fiqh, benda-benda yang usul fiqh, dia usul fiqh lah. Dia satu hal yang berasingan. Kerana usul fiqh itulah terbangunnya fiqh itu tadi. Dia dulu. Dari segi disiplin dia dulu. Lepas dia baru munculnya fiqh. Tapi kita belajar fiqh dululah. Kalau tak belajar fiqh dulu, nak sembahyang macam mana, nak puasa macam mana, nak buat macam mana, tua-tua belakang ni tak sembahyang tak boleh lah. Lu tunggu belajar usul fiqh dulu baru nak belajar fiqh. Payah terlalu. Dia main haid nak buat guna. Salah bagus. Kan? Jadi kita belajar dulu, dia padat dengan apa. Kemudian barulah kita belajar usul fiqh, baru nanti kita baca kitab-kitab hak besar-besar. Jadi kita nak faham masalah itu, masalah ini, kan? Macam tu. Sebab fiqh ni berarti masalah, masail dalam bahasa Arab dulu masail. Berarti masalah dalam hal-hal supaya hidup kita ni jadi ibadah. Jadi masalah aurat, masalah begitu, macam-macam masalah. Semua tu mesti dilihat dalam kitab fiqh. Dasar dia adalah usul fiqh. Jadi kalau orang mahir usul fiqh, perkara fiqh ni menjadi mudah kepada dia. Begitu. Dia tak kelang kabut. Hadis yang beritahu kata ada wudu bersentuh suami isteri batal. Hadis ada versi hadis yang berbeza. Ada satu hadis berwudu bersentuh dengan isteri batal. Hadis yang lain pula hadis tersebut itu hadis dia datang dalam bentuk bagaimana Nabi ada ketikanya dia berwudu bersentuh dengan Aisyah, Nabi terus solat saja. Hadis yang lain pula bersentuh dengan Aisyah, Nabi pergi ambil wudu lain. Jadi dua hadis yang berbeza dan dua keadaan yang berbeza. Jadi kalau kita tak faham usul fiqh, kita nak pakai yang mana? Faham tak tu? Ini macam itulah maksudnya. Nanti kita dengar hadis, kita nak pakai. Kita dengar ayat dari Al-Quran, kita nak pakai. Kita nak pakai itu perlu kepada memahami kaedah usul fiqh. Maksudnya macam tu. Jelas? Kita tak mau bagi jadi Wahabi. Wahabi ini dia bukan yang reti usul fiqh pun, tapi nak paksa suruh menerima satu-satu hukum dalam keadaan orang tak reti usul fiqh. Mana boleh? Melainkan dia taklid lah. Taklid kata Wahabi bid'ah, sesat menurut maka. Habis semua orang akal belakang. Boleh faham tak macam dia? Jadi kalau Majid Dayah boleh mengaji sampai usul fiqh, habis usul fiqh, faham usul fiqh, kemudian kita mengaji kitab fiqh, ni dia punya duduk dah lah Majid Dayah. Kena macam tu lah. Biar tu Majid Dayah nikah pun kena duduk tani. Cerita dia. Nanti daripada Thailand semua Majid Dayah yang mengajak. Macam tu. Boleh lah. Tak apa sapi kita ada anjung lagi. Dalam jalan, tembuk, Abang Nuri. Ada 2 ekor, cekok dia, cekok Majid Dayah. Bagi dia dulu. Tak apalah, dia dulu pun tak apa. Boleh lanjut. InsyaAllah. Okey, ada soalan lain? Okey. Ada soalan kan? Okey. Ini tentang yang iman Allah yang ayat 30 surah 33 ni. Hanya Kau baca maksud dia saja. isteri Nabi. Okey. Dia kalau untuk bahagian kita lah, bahagian umat sama juga dengan lelaki bagi suami-suami. Itu tak sama apa? Jadi isterimu menikah denganmu, kemudian kau ceraikan dia. Jadi dia tidak boleh menikah lain kah? Tidak boleh, maksudnya dari segi kau umat, bukannya dari segi hubungan dengan Nabi. Jadi kalau kita suami itu lipat-lipat ganda kalau kita Iya. Makil, kalau kau lihat ayat ini dari sisi lain, bukan isu yang senang kita bincangkan, ya itu boleh diterima.
Tapi isu yang kita bincangkan ayat itu dari sudut tarafnya isteri-isteri Nabi. Faham tak? Nah, jadi taraf isteri-isteri Nabi itu diangkat oleh Allah menjadi isteri-isteri Nabi. Nah, mereka berdepan dengan risiko adab yang cukup berat itu. Kan? Nah, taraf. Jadi kita pun dalam hal ini kalau dibawa kepada isu lain, macam pertanyaanmu tadi, isu lain sebenarnya. Kan? Jadi apakah suami itu lebih berat hukumnya gini-gini? Ya sudah tentu, namanya pun suami. Ya kan? Jadi kau akan ditanya tentang istrimu. Istrimu keluar pakai kain kemban saja, sidai kain di luar sana, apa kau bertanggung jawab pada Allah SWT? Faham tak? Kain kemban, kau tahu ke kain kemban? Tahu? Nah, tahu, jaga dengan istrimu. Boleh lihat banyak sudah. Boleh duduk di taman-taman perumahan 2-3 kali boleh lihat sudah. Keluar sidai pakai kain kemban saja. Kita keluar-keluar tengok Allah masuk balik. Kan? Nah, kamu orang pun jangan pakai kain kemban, tahu tak? Ada nanti laporan, Sina pakai kain kemban sekarang oleh tidak. Nah, kita hantar anjing pergi tangkap, betul pergi tangkap. Masuk dalam guni, buang dalam loku. Jauh makan. Tidak mungkin bersilap itu kan? Alhamdulillah. Habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu 'alaihim nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.